Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Iqbaal seenaa YouTube kanneen mana keessatti isiniin hordofaa nu galatooma kanneen maatii keenyaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan hundinuu subscribe, like, share nu godhaa isiniin jecha kanneen maatii nuuf taatanii jirtan hundinuu galatooma hanga xumurata qophii teenyaatti na faana tumaraan afeeraatiyya. Adaan tana barnoota haalaan barbaachisaa ta'e tokkoon isinitti agarsiisa. Akkaataa Imoo nama bilooggoonee haareetti ammas kan bilooggoonee bilookii jalaa baafnu isinitti agarsiisa na faana bu'aa. Amma Imoo har'aa tuynu erga Imoo seenneen boodaan erga aappii Imoo irraa gadi tuyneen boodaan piroofaayilii nama tokkorraa gadi tuynu erga piroofaayilii namarra tuyneen boodaan tuqaa sadeen gama gubbaa irra jirtu tanarra yeroo takkaaf gadi tuynu eegas boodaan viyuu piroofaayil teeturraa gadi tuynu eegas boodaan biloog teetu tun gama lammaffaarra gubbaarraa gama lammaffaarra jirti yes haa goonu. Amma bilooggoonee jira jechuudha hordoftoota kiyya. Amma eegas boodaan baak goonee irraa deebinaa gama duubaatti deebinaa. Egaa gama duubaatti deebineen boodaan tuqaa sadeen gama jalaa tananii tuqannaa. Egaa tuqaa sadeen tuyneen boodaan ol oofnaa piraayiveetii seetingii teeturra tuynaa. Erga seetingii seenneen boodaan tagama afuraffaarra jirtu tana piraayiveetii seetingii tanarra yeroo takka gadi tuynaa. Eegas boodaan hordoftoota kiyya ol oofnaa. Eegas boodaan biloog kontaaktii teetu tuynaa. Erga ol oofneen boodaan hunnoo biloog kontaaktii teetutu jira. Erga biloog kontaaktii tana ilaa unblock teetu tanarra yeroo takkaaf gadi tuynaa. Erga unblockii tanarra tuyneen boodaan iddoo unblock jettu tanarra nuuf fidaa ni tuynaa. Eegas boodaan hordoftoota kiyya bilookii jalaa baafnee jira jechuudha. Amma kanaas bilookii jalaa ni baafna unblock goonaa jechuudha. Namoonni baay'een waan kana na gaafachaa turtanii isinirraa ture dhiifama naaf godhaa. Hanga xumura viidiyoo teenyaatti waan nu daawwattaniif galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemnu nagaan tura.